ledzy chcą to słychać, no to trzeba grać po kasiepsku. My już na pierwszej platce był doch jeden sztyczk był po kasiepsku, świat okrący był już, jako z tego, co my dalej będziemy robić. To jest ciasto prosty i neteralny płewot dla chtarnego płewstywają nowe piesnie i nowe platci. Nierys jaś ciężko zatem nadążyć. Tak jak 15-10 lat temu wydanie kasety czy platci było wydarzeniem, tak dziś Łebrok pojawi się ich nawet do 10. W ostatnim czasie pojawiły się 3 nowe. Każdy dachtyjny siły do muzycznej strony, każdy bardzo ciekawy i wartościowy. Ta platka zatytułowana Teatrze zna. Na tej platce są pieśnie, które wypowiadają też nie najkaszewści ziemi, na i teatrze znie, które na Mekaszebie od wiele 100 latów zamieszkujemy. Na tej platce są też pieśnie o Miłoce, o Robłyce i o tym jak Rebyce zginole, na Kutsze, kole Bornholmu, ale przede wszystkim są pieśnie o naszych jeziorach, górach i o naszym młyżym. Wiem, że trudno jest prorokiem w swoim kraju. I chcemy człowiek zankować i naprawdę coś od sobie umytać jako człowieka wśród nas. Dziękuję bardzo rydami. A równak temu swojemu krajowy Edmund Lewańczyk oddywy wiele. Ty siedzieli swojego utworstwa jakby tej najnowszy sztaczk prawie u najdawniejszych zajachy Żukława. Tak jak mówią zmianci, sprowadzę ze Strzela, z ostrem Norbert tańczy. Te pieśnie, które my dziś tu śpiewali, a wiele ludzi dziś z przeszłych wzięło sobie platci do domu i myślę, że oni tam przez wiele nieraz dniów będą siedzieli, a od jedno słuchali tych pieśniów, żeby się przekonać, że w kaszewskim naim języku, w najmływie starków, ojców naszych je prawdziwie piękno w ten ciaście tym słowem wypisany je ląd, młyże i lecku dobrosta i miłota. Doki za Edmunda Lewańczyka, choć spisane według tradycyjnego ledowego mydła, są równak często nowe. Nowe też są szteczci Karna Fokus, jaci są znalazły na dradzie ich platce, ale pierwsi wyspiewany często po kasiepsku i też na nowy rytm muzyczny. No i na platce są pewna storych przez nas odświeżonych, pewno jest to Żeglusz, no i między innymi Kłeza, jakiegoś głodu, no i też nowi rozbitk, już pewna wygruny przez media, myślę, że już znany pewna, a także na piwłę pewna innych. Muzyka nasza jest przyjmowana z wielkim entuzjazmem, oklaskami, domagają się ludzie bisów. Oczywiście najprościej byłoby grać jakąś muzykę łatwą, lekką i przyjemną, a jednak tutaj na to trzeba troszkę wysiłku włożyć, bo raz, że jest presja na to, żeby śpiewać dokładnie wymawiając kaszubskie słowa. Druga sprawa, że trzeba popracować nad muzyką. Ma być interesująca, więc myśmy wymyślili tak, że gramy, nawet jeśli to jest piosenka typowo kaszubska, to jednak wzbogacić ją o rozbudowany jakiś wstęp, o bardziej rozbudowanej harmonii, zmiany akordów, na przykład niekoniecznie na mocnej części taktu, ale na przykład na słabych częściach, zmiany tempa stosować. Do tego instrumentarium, flet, skrzypce,
bardzo interesujące. W sumie jest wspaniały efekt taki, że słowa są kaszubskie, a muzyka jakby irlandzka. Ja jem przy tobie całej nocy, całe dnie, młe, ja więc pamiętam, że Bóg stworzył nas do serc. Ta strona muzyczna jest chyba bardzo mocnym elementem, który może przyciągać. Już od paru lat siedzę nad poszukiwaniami właśnie tematów, które są bardzo charakterystyczne dla muzyki z Wysp. Rezultaty są balne. Karno je coraz bardziej znany i lubiony u Soblawie Wejrowszczympiewiece, ale nie blues. Tamtyś prążno dzieje telewizja Kaszuby, jakie prowadzę swoja lasta przebojów. Je rozbit, który chłodzi na lesce Radia Kaszebę, chodzi też na telewizji Kaszeby. Je dość wysok, cały czas jest tam w pierwszej trójce soczeni. Także, no, bardzo fajnie. Nam, my co coś że to są ledzą Niedługo będę znał, głęcza ma wszędzie gwiazdu, przed tą jak miłujacę. Inaczej kąskie z inną nową platką moratorium sioności. Wysoblawie słowa, ale tak samo muzyka my swoje kłeżenie w tradycji kasiepści kulturowości i religijności. Pierwszy i jedyny rys, jak do nich jest dzieło prezentowane było na sionowściem odpustce, niestety w stragach dyści. Minął już tak czasy, gdyż można na spokojno wrócić do tego wydarzenia, tym bardziej się platka dołączona do Dziennika Bałtyckiego rozeszła się na pni w ogromnym nakładzie. Każdy tej letko może do niej sygnąc. Przesłuchałam właściwie już na początku, jak się tylko pokazała, jeszcze przed prapremierą i byłam pod wrażeniem. Wszyscy w domu, cała rodzina słuchała, a gdy usłyszałam ją naprawdę w kościele, no to po prostu wrażenia rewelacyjne. Ciarki chodziły po plecach, coś pięknego. A najmilsze było to, że cały chór, gdy wracał z koncertu, to nie śpiewał piosenek z radia, tylko śpiewał rzeczywiście to oratorium. Także wszyscy byli pod wielkim wrażeniem. A później, gdy szłam na spacer zwyczajnie z mamą, to słucham, a ona podśpiewuje sobie jedną właśnie z tych pieśni. Każdy słuchacz, każde ucho mogło się nakarmić tą ucztą wielką. Cieszę się, że wreszcie Sianowo ma takie swoje wielkie dzieło, jak i inne sanktuaria w Polsce i na pewno może się tym szczycić. I było to dla mnie bardzo wielkie wzruszenie. I prawie ze łzoma i to słucha, wysłucha całust. I te są maslaki nareszcie Kasiabi zrobili coś, rychtych modlitwo. Dla naszego, właściwie dla Sionowa, człowiek tak mało właściwie są wiedzy, chociaż tam stąd pochodzi. I nareszcie dzonki właściwie, ma wszyscy ma co to zrobili. No i ty ma dzieci, ma tak piękno śpiewyle, później ta nasza matinka w tym chórze. I także to było coś pięknego. Dla mnie osobiście było to wielkie duchowe przeżycie, wielka duchowa uczta. Myślę, że wielkie słowa podziękowania należą się twórcom tego oratorium, którzy na pewno włożyli wiele serca w przygotowanie tego wielkiego dzieła. Liczę na to, że one przetrwają dłużej niż tylko ten koncert i tą chwilę po koncercie. Nawet liczę na to, że może jeszcze raz się uda wykonać tak wspaniałe dzieło. Czy tak sostunie póki się czas, na gwastii 13 siwnika ze Sionowie Bunza odpust.